rituko ekero rituko rero turabita gusoma kurase gitabu gya Zaburi ogosoma kwaye isano nemo ekero ikirungu kyagatebye nga ayenyasaye bw'imiganda totiga abantu abo bagosemeretie bali meyane kwera robosoku ayenyasaye bw'Abaisiraeli totiga abantu abo bagukoligia bali meyane bachaywe. Zaburi emerongo 59 uruchirire rwaye rwa 5 ayenyasaye bw'imiganda totiga abantu abo bagosemeretie bali meyane barorobosoku ayenyasaye bw'Abaisiraeli totiga abantu abagukoligia bali meyane bachaywe. Etokuno gotera kwaye Daudi ekero agosaba nga Nyasaye abega kubalinda nga abantu bali bonsi barabe bagosemeria omonene tiga bakonyora ubusuku nabo abantu bali ababiri bakoligia omonene asekene tibaya basabo cyayo metengonyoro nga asobugi moboto menyete nkonyorore nga omuntu narororo obetega kwirunge yaga kugwate chinchere Nyasaye lakini kwanyora nga mbarorora sekenyoro akonyora nga bako muchercheri baboli nga noyo konyo kwendeka niso saba nga kiyamubera iga Nyasaye kiyo yago cyo saba na Daudi yakoboli nga Nyasaye bw'Abaisiraeli asa abantu bali bago semeretie totiga bachaywe asa abantu bali bago koliya sekene totiga abanyore obosoku igo nekerero gito asemambi yabona iga achinga kitoko bori Nyasaye nga ekero tomosemeretie tato tiga tosokiwe gostate tiga to chaywe ekegera nga nigo tukubwate chinchere cyaye ntonyora nga mparoroga ali baganyitenga togwe abatochecheri iwe Nyasaye bw'Abaisiraeli tokugosaba emambi yabona iga totiga abana bago bali bagosemeretie babe bagosokibwa. Amen. Ekena kike bungo keri tuko lya